spitz 3 zona brescia e via bene la fontanella spitz 3 zona brescia e via spitz 3 zona brescia e via Oh All my love with a passion I need a passion It's gonna be a lonely night I've lost my sight To live alone with a passion Yeah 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 All mysay I love My My I iscriviti al canale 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 ecco la situazione croccante di nuovo mi sa che aveva ragione lui che era più morbida di là nooo e mi sa anche a me Limbo Limbo Minchia che scabateggi Oh no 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 Hoop Molto frio eh I just don't care what you've got in your life Maybe I'll always be here by your side Don't leave me waiting too long Please come by I still believe in my dreams Qua Minch non sono spariti Oh yeah Eh si Perché lo va di qui il sentiero Oh yeah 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 Mancava dici Diciamo che le pietre non aiutano No no infatti Sul liscio già riesco ad andare In qualche modo Se mi andate a cazzo fino adesso In qualche modo Cazzo ancora le pietre Mi mancavano Mi mancavano Sia belle che perso Vai vai Luca vai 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 Sì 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 Ti voglio avere il dito che pressi Sì sì Ti voglio avere il dito che pressi Nicolio Non una paura Ancora No Tout Nonけ Non xes Plus Parma Car Continue that Wow In qualche modo arriviamo Un chiaspo Maronna santa Sembra quasi l'Arasco La fine dell'Arasco Sembra questa Cioè di qua passava la salita Ma com'è? Ormai siamo... Tranquille Non mi piace Non mi piace Minchia Vabbè Vabbè Mamma cos'è sta roba Ma no Figaro Sta arrivando la macchina Non mi piace Non mi piace Non mi piace La puttana se va giù Però Così è già meglio Ok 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 Minchia ancora Il terreno Bello Non mi piace No Non mi piace La brola la brola la brola la brola Barca troia Preso Eh? Sì sì Infatti Volevo evitarlo Preso vabbè già se dice Luca così a me mi viene da ridere ciao Luca grazie grazie Luca grazie Fede ciao Giuseppe ciao Stefano no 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 Grazie per la visione